Kawan-kawan kita dari golongan salafiyin, wahabiyin mengatakan tidak ada baginda Nabi tidak boleh menghitung jumlah zikir. Itu ada komentar mereka, tak boleh menghitung zikir. Jadi mereka membid'ahkan orang yang memakai tasbih, baik tasbih dengan biji-bijian atau tasbih dengan memakai digital. Jadi kata mereka bid'ah, tak boleh pakai itu, kata dia, karena Nabi kita tak pernah menentukan jumlah zikir. Kayaknya kawan-kawan salafi keliru, tidak membaca hadis yang ada dalam Sahih Bukhari. Jadi kecek kawan Wahabi di Pekanbaru ancak mengopi lagi kecek. Jadi di antara rakaat salat tu supaya agak santai mengopi katanya, daripada baca selawat bid'ah katanya. Bid'ah tu dosa masuk neraka. Jelas lancak selawat lah, tidak aja. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahidun fi sabilillahi hatta atahu al-yaqin. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq an-nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Allahumma bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dinin nabiyina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, amma ba'du. Kita memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan izinnya kita bisa duduk di tempat dan di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan selama kita duduk di sini Allah ampuni dosa kita, amin. Allah terima amal ibadah kita, Allah jauhkan kita dari bala dan wabak, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lanjutan kajian kita kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Zainuddin Al-Malibari rahimahullahu taala. Qal riwayat daripada Abi Hurairah, riwayat daripada At-Tamim Ad-Dari radhiyallahu taala an. Hadis di dalam Musnad Imam Ahmad. Hadis dalam Musnad Imam Ahmad, Imam Tabrani dalam kitab Awsatnya, kemudian Imam Bukhari di dalam riwayat yang lain. Qala an Tamim Ad-Dari, daripada Sayyidina Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari sahabat Nabi. Man qara'a mi'ati ayatin fi lailatin kutiba lahu kunutul lailah. Itu hadis yang terakhir kemarin.
Siapa yang membaca 100 ayat pada setiap malamnya, kutiba lahu kunutul lailah, Allah tulis untuknya orang yang melakukan kunut semalam suntuk. Kunut tu maksudnya doa. Kunutun, qanitin. Dalam Al-Quran Allah sebutkan qanitin. Makna qanitin artinya orang yang selalu berdoa, berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kalimat mi'ah. Mi'ah tu 100. Kawan-kawan kita dari golongan salafiyin wahabiyin mengatakan tidak ada baginda Nabi tidak boleh menghitung jumlah zikir. Itu ada komentar mereka, tak boleh menghitung zikir. Jadi mereka membid'ahkan orang yang memakai tasbih, baik tasbih dengan biji-bijian atau tasbih dengan memakai digital. Jadi kata mereka bid'ah, tak boleh pakai itu kata dia, karena Nabi kita tak pernah menentukan jumlah zikir. Kayaknya kawan-kawan salafi keliru, tidak membaca hadis yang ada dalam Sahih Bukhari, tak membaca hadis di dalam Sahih Muslim, tak membaca hadis dalam Kutubus Sittah. Satu saja dalil apa kata Nabi? La astaghfirullah fi kulli yaumin sab'un marrah, sab'ina marrah. Aku beristighfar dalam setiap hari 70 kali kata Nabi. Dari mana tahu Nabi bilangan 70 tu kalau tak dihitung tak Nabi? Dari mana kira-kira? Jadi kata kawan-kawan salafi, tak boleh lah pakai alat tu dah katanya. Pakai digital atau pakai tasbih itu karena tidak ada Nabi pernah menghitung zikirnya. Nampaknya keliru. Kemudian apa hadis lagi? Man sabbaha lillahi thalatha wa salatin, siapa yang bertasbih 33, bertahmid 33, bertahlil bertakbir 33, kemudian di terakhirnya ditutupi dengan la ilaha illallah, maka gugurlah segala daripada dosanya. Dari mana tahu jumlah bilangan 33 kalau nak dihitung dak Nabi? Hadis kecil lain. Siapa yang membaca 100 ayat berarti memang dihitung. Itu sudah terbantahkan. Jadi bolehkah kita memakai tasbih? Boleh sebagai alat. Bolehkah kita memakai tasbih digital tadi itu? Boleh. Bahkan Sayyidina Tamim Ad-Dari itu mengkalungkan tasbih yang setelah ia baca itu dia kalungkan ke badannya. Maka ada ulama yang berfatwa boleh mengkalungkan tasbih yang biasa kita pakai untuk berzikir itu ke leher kita. Banyak yang melakukan itu. Sahabat pertama kali yang melakukan itu adalah Sayyidina Tamim Ad-Dari. Kira-kira perbuatan sahabat termasuk dalil tak? Dalil. Jadi kalau begitu boleh. Cuma masalahnya bagi kawan yang tak mengerti, yang tak faham, mereka apa lo kau katanya, mau dukuh-dukuh pula katanya. Aku mau dia orang produksi kau. Tak. Dia bukan dukuh. Pada hakikatnya dia alat untuk tasbih, cuma sekali-kali wak kalungkan ke siku supaya takut wak hilang kau apa. Orang ramai wak masuk ke dalam saku, takut kau hilang. Jadi bagaimana caranya? Ya masuk ke walatan kita kalungkan. Boleh. Sahabat yang sudah melakukan itu, itulah Sayyidina Tamim Ad-Dari. Itu dia. Cuma memang tak biasa dibuat di daerah kita. Ya, daerah kita tak biasa membuat. Tapi kalau orang-orang Arab biasa. Habis dia pakai tasbih itu, dia kalungkan, dia tutup pakai bajunya. Boleh. Sayyidina Tamim Ad-Dari melakukan itu. Tapi maksudnya di situ bukan berartinya kalung taruh nak pernah. Enggak, itu kan sebenarnya alat untuk berzikir. Cuma walatan situ. Jadi dulu di zaman para sahabat baginda Nabi, di zaman tabi'in, itu di tangan mereka salafus salih fi tasbih. Musabbahah itu tasbih itulah. Pokoknya tengok berkumpul ulama, berkumpul sahabat, berkumpul tabi'in, tengok di tangannya ada tasbih. Itu alat yang mengingatkan dia. Sehingga ketika itu hilang atau itu tidak ada di dekatnya, itu panik sahabat. Mana tasbih tadi? Mana ya? Begitu. Tu saking dia hobi berzikir, maka dia memakai alat tadi. Kalau di zaman gini orang yang di tangannya handphone. Ketika berpisah aja handphone agak 5 minit, yang tu manalah handphone tadi, mana handphone. Walaupunlah jauh kita berangkat tujuan ke Padang lah, tiba di Panam, tinggal handphone dijapit tak?
Ya apa? Begitu butuhnya kita kepada handphone itu. Dulu orang-orang dulu, para ulama dulu butuhnya kepada tasbih hampir seperti butuhnya kita hari ini dengan handphone. Dan bahkan Nabi Muhammad SAW dalam riwayat hadisnya sahih, Nabi SAW selalu memakai siwak. Jadi siwak Nabi itu, siwaknya Rasulullah SAW itu selalu diletakkan di Nabi, di telinga Nabi supaya jangan lupa. Apa-apa rokok dan apa-apa letak di telinga bapak. Nabi itu siwak supaya apa? Supaya jangan lupa. Jadi ketika berwuduk, siwak cik ambil je lah. Tegakkan, cuci balik, letak ke telinga balik. Begitu dia sahabat Nabi SAW, saking muyulnya cintanya kepada ibadah, dan rugi rasanya kalau meninggalkan ibadah itu. Maka bersiwak itu lebih afdal salat dengan memakai siwak dengan tidak bersiwak itu sampai kepada 65 darajah bedanya. Jadi siwak tadi letakkan ada Nabi SAW ke telinga Nabi. Memang dia rokok, letak dia orang merokok lah. Rokok tanggung piti nak ada ke di balinya, tinggal sebatang lah. Ayo letak je lah ke siku. Jadi nak di dalam saku nak ada dah habis. Itu dah Nabi SAW. Jadi para sahabat Nabi SAW memakai tasbih alat dalam berzikir. Mana lagi riwayat ketika di dalam hadis sahih Nabi SAW berzikir memakai batu. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Pakai batu. Batu tadi telah dipakai oleh Nabi, dia gian ke Abu Bakar dari Nabi. Hadisnya sahih. Ketika dia gian ke Abu Bakar, di tangan Abu Bakar bertasbih, berzikir surang aja. Batu tadi bertasbih surang aja. Abu Bakar nak mengecek je lainnya tolong dek batu tadi. Sampai di tangan Sayyidina Umar masih berzikir dia. Ketika sampai di tangan sahabat yang lain, barulah dia berhenti dan dia tidak berzikir lagi. Hadisnya sahih. Maka oleh karena itu, bolehkah memakai alat untuk berzikir? Boleh. Pernahkah Nabi menghitung zikirnya itu? Boleh. Hitungan itu lantihak katanya. La lil intihak. La lil intihak itu bukan untuk batasan. Bukan untuk batasan. Bukan berarti sampai 70 tu sudah tua nak berzikir lagi. Kan tak seperti itu. Tak. Jadi alat itu untuk apa? Lidzikrihi, untuk lidzakrihi, untuk mengingatkan kita. Untuk mengingatkan awak. Seketik rasa baru, gas tadi. Seketik rasa baru, gas tadi. Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi, Imam Ahmad Ibn Hanbal, entah Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi, pokoknya dalam mazhab Hanbali, itu setiap malam didatangi oleh Nabi SAW. Imam Ahmad bin Hanbal, dalam setiap malam didatangi oleh Nabi. Setiap malam. Pokoknya apa yang ajar besok, itunya malam lah mengaji je Nabi. Apa yang akan diajarkan ke murid besok, malamnya nyolah mengaji je Nabi dalam mimpi. Jadi satu ketika bertanyalah daripada ulama sezaman dia, fulan, engkau saya perhatikan tidak ada tersangkut sedikit pun dalam bab ilmu. Ada apa? Kata dia kepada Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ibn Qayyim Jauzi. Jadi kata beliau, aku malam itu sudah dars dengan Nabi setiap hari. Kaget beliau. Kullu yaum, kullu laylah, setiap malam. Iya, setiap malamnya mengaji je Nabi. Mengaji je Nabi, bab itu besoknya nyajarkan. Mengaji Nabi mana? Jadi ditanya apa amalan? Katanya, aku ini selalu setiap saat membaca salawat dan salam kepada Nabi itu sebanyak 5.000 kali. 5.000 kali salawat itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina. Tak pernah kurang. Itulah yang menyebabkannya selalu didatangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Ibn Qayyim Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala. Maka salawat termasuk zikir yang besar pahalanya salawat. Kata Nabi SAW apa? Man shalla alayya salatan sallallahu biha asyara. Siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat untuknya 10 kali. Apa maksud Allah bersalawat untuknya? Allah mencucurkan rahmat dan kasih sayangnya kepadanya 10 kali. Banyak manfaat daripada salawat dan salam itu.
Maka kalau ada Bilal, ya ikuti Bilal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim alaihi. Kalau dapat buat 10 rahmat. Itu di luar Ramadan. Kalau dalam Ramadan yudha'af, dilipat gandakan, berarti menjadi 20. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Dapat pula 20 lelam 40. Allahumma salli ala Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Lah 60. Itu ni. Jadi kecek kawan Wahabai di Pekanbaru ancak mengopi lagi kecek. Jadi di antara rakaat salat tu supaya agak santai mengopi katanya, daripada baca selawat bid'ah katanya. Bid'ah tu dosa masuk neraka. Jelas lancak selawat lah, tidak aja. Sejelas itu di dalam ayat Al-Quran Allah sebutkan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah, para malaikat, para nabi, para manusia bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ni. Hadis berikutnya Hakim An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkata, man qara'a fi lailatin mi'ata ayatin lam yuktab minal ghafilin. Imam Hakim di dalam Mustadrak Hakim, hadisnya sahih. Siapa yang membaca pada satu malam 100 ayat, lam yuktab minal ghafilin, maka tidak ditulis baginya bagian dari orang yang lalai. Tapi riwayat yang lain itu man shalla fi lailatin mi'atil ayah. Kalau dalam riwayat yang lain, siapa yang solat pada setiap malamnya itu 100 ayat, gitu, maka tidak dituliskan baginya minal ghafilin. Hadis ini sahih. Jadi 100 ayat dalam semalam itu. Kira-kira awak tarawih ada tak 100 ayat awak baca? Kadang ada imam semayang 8, ayatnya seayat aja, cuman di apa kan nanya, berhenti di perbanyak nanya. Itu makruh hukumnya. Dalam kitab Iqna, Imam Khatib Syarbaini mengatakan itu dalam riwayat, man shalla bi ayatin, siapa yang salat dengan satu ayat saja dalam satu rakaat, maksudnya bagi si imam membaca satu ayat saja dalam satu rakaat, fa makruhun, maka hukumnya makruh. Ada imam. Makanya jangan elok membaca seayat dalam satu rakaat. Tambah enggak 2 ayat lah paling kurangnya. Nah gitu. Satu surah lebih ancak, satu surat lebih bagus. Ini ada masjid malam keberapa saya itu di salat di satu masjid, ayatnya satu ayat aja. Al-Fatihahnya agak lajunya, Bismillahirrahmanirrahim, laju sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Dibacalah ayat satu ayat, tapi banyak berhentinya. Alladzi yukhrijuhumullah la ikraha fid din. Kan berhenti di sini. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwah fastamsaka bil 'urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Sayat tanya Pak, makmum kena kicu aja di belakang tu. Ustaz Nasir golaknya, ini acuk je mambuk macam itu tu. Bila wadah je mambuk jadi imam, itu imam tarawih itu. Kalau panjang ceramah itu gayanya. Umumnya kari-kari imam-imam itu makruh hukumnya, kita tahu ke imam tu. Tak boleh.
Tu satu ayat ni yang baca. Yang berhentinya tadi banyak, tambah pula iramanya yang mainkan ni. Jadi bunyinya tadi itu jadi 5 sampai ayat panjang pada ayat ni Pak. Cek dalam Quran kau nak percaya Pak. Makruh hukumnya. Amu salat watan tu semayangnya tarawihnya 8 ayat ni sayat aja. Jadi sudah itu ingat kan. Imam pernah ngaji fikih aja mula. Pernah Ustaz, apa kitabnya anda bagi kitab dah. Jadi bukukan depaknya. Lah tak faham dia mau kalau bukukan depak dia tu. Amu ajarkan, amu sampaikan tak boleh salat dengan satu ayat itu kalau jadi imam. Makruh hukumnya imam. Oh nak boleh Ustaz? Tak. Jadi tambahlah sayat lagi. Paling kurang minimal 3 ayat tu lebih afdal. Karena surat yang paling pendek berapa ayat? 3 ayat. Kautsar 3 ayat. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tu yang paling pendek. Dia itu seketik sama 3 ayat wal asri. 3 ayat. Kan tak itu tu yang baca dia tu. Makruh hukum itu. Sampai ke kawan-kawan Ustaz Nasir tu. Apalagi kalau safari Ramadan dibuat dia gubernur, dibuat dia wali kota. Itulah terbayang dah waktu ayat yang dibaca di imam tu. Karena ceramah baiklah kan, sudah ceramah, sebelum ceramah sambutan lo, sambutan wali kota. Siap tu membagikan santunan, sembako lah berapa waktu habis tu. Tambah pula ceramah lah berapa waktu habis. Semayang lah. Tentu pesanan ajudan wali kota kalau bisa jam 9:05 lah selesai imam. Tentu pasal itu nyagak ada imam tadi semayang. Makruh ini. Kata kicu di nantarang ni, kita kicu di nantarang. Bunyinya kan banyak tadi itu tu tapi ayat tu tengok pendek kali ayatnya tu tengok. Mereka berhenti cangkuknya tadi itu lama, jadi seolah-olah ayat tadi panjangnya ni. Itu dia. Jadi tak boleh. Jadi setidaknya 2 ayat lah minimal. Kalau kita tengok di dalam syarahan kitab Iqna' itu, Al-Iqna' Syarah Matan Abi Suja' itu, Imam Khatib Syarbini itu disebutkan di sana 1 ayat itu makruh. Wa 'alal aqal, dan paling kurang ayataini itu ada 2 ayat gitu nih. Jadi hadis yang dalam satu riwayat lagi, siapa yang salat pada malamnya, pada satu malam bimi'ati ayatin, dengan 100 ayat, lam yuktab minal ghafilin, maka tidak dituliskan ia bagian daripada orang yang lalai. Kalau tahajud kita 8 rakaat, kalau qiyamul lail kita biasanya 8 rakaat, berarti berapa satu rakaat itu? 20. Kalau 20 satu rakaat kali 8 berarti baru udah lebih. Kalau 10 80. 10 satu rakaat 80, tambah witir 3 10 berarti 110. Mungkin tarwihnya 55, kemudian 442 di rakaat yang pertama witir ya. Witir rakaat pertama nyampe, rakaat kedua nyampe, di rakaat ketiganya 2 ayat. Berarti pas 100 ayat. Nah gitu. 10 ayat satu rakaat lumayan lama tu Pak. Lumayan lama tu 10 ayat dalam satu rakaat itu. Banyak je menghayal dia tu. Banyak je memandung dia, makanya ndak afdal kalau salat malam itu lebih banyak ya, lebih apa disebutkan di dalam kitab Musual Yusufiyah itu, panjang ayat, lama berdiri, tapi dengan kapasitas jamaah bukanlah para hufaz, bukan orang-orang yang hafiz, bukan orang apa, karena kekosongan masyhul dia di dalam solat itu bisa membuatkan dia tidaklah khusyuk. Awak tak hafal apa yang dibaca di imam kau, imam kau lama sujudnya lah, lama rukuknya lah, gitu. Makanya kurang pas kalau tarawih 8 1 juz semalam, itu tak pas. Maka jarang orang membuatnya. Yang biasanya 1 juz satu malam tu tarawihnya 20, tu cocok. Jadi 3 halaman, 1 halaman setengah rubuk itu sujud.
So cocok, tak terlampau lama. Tapi kalau solat tarawihnya 8, 1 juz setiap malam, tu lama berdiri, karena mesti membaca 3 halaman dalam setiap rakaat. 3 halaman tu panjang tu. Di situlah banyak waktu kosong. Akhir makmum tadi memanduang lainnya lah kan. Dia nak hafal lah apa cara. Mana nak kena soga dek bini tadi tekanang deknya agak kasar dek bini dan tadi tu kan kecek kan. Mana nak kena singgung dek mintu ketika tu tekanang kali tu. Berdontang piriang mintu di dapur tu tekanang nak bongi mak ko gak ko lu nak berbelanja gak lagi kan. Untuk menghilangkan kekosongan itu itulah makanya tu dia. Tarawih 20 tu cocok 1 juz semalam. Gitu supaya jangan lama kosong waktu tadi. Maka diisilah dengan, kecuali kalau hufaz seluruhnya. Kecuali kalau makmum tadi memang orang-orang penuntut ilmu, pesantren, orang-orang yang hafal Quran. Itu dia di belakang sambil menyimak dia. Kalau papa macam mana nak menyimak? Surat yang baca di imam tadi entahlah dapat tidak di surat apa tu. Mungkin jangan banyak lu memanduang tadi subuh cakap kan. Tak malam atau mengantuk lah, tambah banyak gangguan ni. Tambah jauh dari khusyuk kita. Qala, hadis berikutnya. Hadis Imam Dailami daripada Tariq Abdullah ibn Sam'an an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Sayyidina Amr ibn Shu'aib. Amr ibn Shu'aib ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza khatama al-'abdu Qur'an shalla alaihi 'inda khatmihi 60,000 malakin. Allah. Apabila khatam seorang hamba, maksud khatam Quran, khatmul Quran fi lailatin, pada satu, idza khatamal abdul Quran, apabila khatam seorang hamba akan Quran, shalla alaihi 'inda khatmihi, maka salatlah alaihi, di atasnya orang, maksudnya orang yang sedang melaksanakan khatam Quran tadi, inda khatmihi, ketika khatam Quran itu, situna alfa malakin, 60,000 malaikat. Maksud solat malaikat di situ tu, malaikat mendoakan orang yang khatam Quran tadi itu, dan orang yang berada di dekat orang yang khatam Quran tadi itu, berapa malaikat yang mendoakannya? Situna alf, 60,000 malaikat. Makanya dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran, kalau awak ke khatam Quran, ajak orang. Setidaknya orang yang ada di rumah awak tu lah, ada anak, ada cucu, ada menantu, suruh duduk, awak baca Quran, awak mengkhatamkan Quran. Ya, khatamkan tu ambil daripada setelah surah apa itu di atas, setelah surah Duha kalau tak salah saya, dipanggil duduk, awak baca itu tulis. Mulai membaca itu ketika khatam Quran. Supaya apa? Supaya yang banyak hadir tadi kok mendapat doa dari 60,000 malaikat. Begitu. Ala inda khatmihi, ketika khatam dari itu 60,000 malaikat. Maka rugi awak kalau awak seorang saja nak dapat 60,000 malaikat. Yang malaikat kau lah pasti datang je ke rumah awak ya. Dan 60,000 kau lah pasti masuk je ke rumah awaknya. Cuma awak seorang aja yang mendapat, rugilah kita. Jadi bagaimana caranya? Ajak kawan yang lain. Ajak kawan-kawan yang lain. Ajak dan sana, ajak family. Mau khatam Quran kan? Makanya dulu tu khatam Quran tu memang dibuat baralek dia orang. Memang dia lihat godang ada orang khatam Quran itu. Sehingga banyak yang datang, banyak datang. Itulah khatam Quran. Itu dia. Ya, khatam Quran itu memang dibaca dari awal sampai akhir. Bolehkah khatam Quran secara berjamaah? Itu lagi. Ulama Wahabi, ulama Salafi, yang ada di dia mengatakan tak boleh khatam Quran itu bersama-sama katanya. Maksudnya tadarus tu tak ada tu dah katanya. Yang khatam Quran tu membaca surang-surang, tu sampai akhir khatam awak surang tu baru khatam Quran. Tapi kalau tadarus bersama-sama di masjid, nanti sampai di juz 30 tu nak khatam dah keceknya. Kecil ustaz tadi itu. Padahal Imam Nawawi sudah menjelaskan dalam kitab At-Tibyan bahawa cara khatam Quran tu banyak.
Cara-cara mengkhatamkan Quran, imma bil mujamma'. Mujamma' tu bersama-sama. Awak di siku ada 30 orang. Masing-masing kita membaca sajus orang. Selesai, itu juga disebut dengan khatam Quran. Atau ada kita di siku 10. Baca 3 juz orang. Itu disebut dengan khatam Quran. Atau seperti tadarus di kita, malam sejuz, malam besok 2 juz yang kedua, tapi membacanya bersama-sama, itu juga disebut dengan khatam Quran. Cek dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran lil Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Jadi makanya bagus kita khatam Quran. Idza khatamal 'abdul Quran shalla alaihi 'inda khatmihi 60,000 malaikah. Datang malaikat 60,000 mendoakan dia untuk orang yang khatam Quran dan orang yang berada di dekat orang yang khatam Quran. 60,000. Khatam Quran tu nak boleh kita sampai An-Nas tu berhenti tu dah Pak. Bu, kalau lah ada yang khatam Quran tiba di An-Nas itu tutup aja Qurannya lah. Sadaqallahul azim, kan sampai qul a'udzu birabbin nas ayat yang terakhir. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Baca doa khatam Quran. Tak mudah, itu adab khatam Quran. Nak boleh berhenti di situ saja. Lanjutkan lagi ke halaman pertama. Halaman pertama apa? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim sampai waladdallin. Amin. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Baru berhenti kita di situ. Sadaqallahul azim. Baru baca doa khatam Quran. Gitu adab dalam khatam Quran itu. Assalamualaikum Pak berhenti di mana? Di An-Nas. Itu pun kalau lain sampai khatam. Kalau ni ndak sampai situ tu Ramadan besok lah buka Quran lah. Enggak, adab-adabnya ada. Cadang kita At-Tibyan. At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Itu nama orang yang menulis At-Tibyan tu enggak orang-orang semarangan tu dah. Umdatul Muftin. Bergelar Umdatun Muftin. Umdatun Muftin tu tiangnya mufti. Di dunia ni tak ada yang tidak membaca kitab Imam Nawawi. Baik itu dari kalangan mazhab Hambali, mazhabnya Syafi'i, apalagi beliau mazhab Syafi'i, mazhabnya Maliki, mazhabnya Hanafi, hatta kawan-kawan Wahabi pun baca kitab Imam Nawawi, ya, Riyadhus Salihin Imam Nawawi mereka baca. Demi membaca kitab At-Tibyan itu. Jelas di sana riwayat hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tak pernah ketika khatam Quran Nabi berhenti di An-Nas, enggak. Jadi jangan berhenti kita di An-Nas itu. Lanjut dulu. Jadi seperti man ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu dia. Kenapa nak boleh buat berhenti di An-Nas? Kenapa Nabi nak berhenti di An-Nas? Nah, tidak putus supaya ada niat kita untuk terus membaca Quran. Makanya tiba dari An-Nas tu lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Sudah Fatihah tu lanjut dari sampai ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sampai sana barulah kita baca doa khatam Quran. Begitu Bapak Ibu. Jadi kami salamualaikum sampai An-Nas tu tak sah tidak Ustaz? Bukan tak sah, tapi kurang adab dalam khatam Quran. Makanya ditulis dari Imam Nawawi itu Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Jadi ada adab-adab kita ketika mengkhatamkan Al-Quran. Tu sudah An-Nas tu tutup lah. Tu bila bukanya lah. Jadi seolah-olah
tidak ada niat dan ikhtiar kita untuk membaca Al-Quran di kali berikutnya. Maka oleh kerana itu harus kita sambung terlebih dahulu. Sambung terlebih dahulu adalah berarti ada pula keinginan kita untuk memulai membaca Al-Quran. Idza khatama al-'abdul Qur'ana shalla 'alaihi 'inda khatmihi 60,000 malakin. Apabila khatam Quran seorang hamba, shalla 'alaihi 'inda khatmi, maka salat alaihi padanya orang, maksud salat ini berdoa malaikat untuk orang itu ketika khatam Quran 60,000 malakin, 60,000. Jadi malaikat tu banyak jumlah malaikat itu lebih daripada 240,000 banyak. Jadi banyak malaikat ini. Bahkan ada yang mengatakan la adadat wala hasab, tidak ada jumlah bilangan yang pasti tentang jumlah malaikat. Nah gitu ni. Jadi para malaikat ini makhluk Allah, minan nur, daripada cahaya. La ya'sunallaha ma amaruhum yaf'aluna ma yu'mar. Malaikat tak pernah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza wabillahi at-taufik. Ada pertanyaan silakan.